Ecche ekkan viral post degilunge. Ejo bhante egottor sei, ar nole siyong nei. Mane hodagan eto hit oye aai de, eto monot pora pora oye. Tar mane olode ikkunu hi hoide bhanteguno siduyo protibadtan nejette ai. Je jinissan asole honotto duri ona dorkar, honotto duri gorana dorkar. Te mui mane mone mone babi sange je pobo ei hodagan lekki, hottoman tar ontor purinei puri, hottoman te hi hoide ama Changma jattor hala mek, ama Changma jattor dukko durdosa, bobissottan hottoman harap babi sene se ontorottun, sido murottun te ei hodan je lekki. Mane hub tare hub bahab bade jai, ei je gurobo ei chetonagan jagi utte ai de. Hintu honotto duri iyen asole mane gorana dorkar elo. Ei jinissanore ekkunu bastobe porinoto goranagan dorkar agede, hijenni gurinei bekkunore soman soge so tumi. Bekkunore mane eki rup bhabe tumi hoide sroddhar, ibe bile bej sil bala, ibe hom sil bala, ibe siloban, ibe dussiloban. Are bolaiye dagi jara dussil obak tara Buddho sasonot thei nw paronde ye. Bhogoban Buddho hoyede se hodagan. Bhogoban Buddho hoyede dussil manje hi hoide Buddho sasonot thei nw paronde, sagoro bugot pojalo jano dagai dussil bhanteguneyo Buddho sasonot thei nw paronde ye. Songho olode senotte bisuddho bara dokkini hoide. Te ei jinissanore ontorot rage ruai iguno pangoro, uguno pangoro dotte dage dago. Hoda bo aide song song gurinei bekkunore soman soge dinei sa suru goro. Hono ekko bhante, hono ekko bhanter bele nana hotte hoda batta sot tumi support no gojjo na hodagan ai. Te mane hok monore ahi aro. Jibe hoi, hitte hole manjore duj dege dede somot amona sindi borabor tinno angul thando. O amonor ducchuno dega jai, amonore o ducchun dega jai. Ikko manje ekjonore hor mane olode tar ontorot se kalimagan age henele te hoi parette. Ontoranot jodi ekka jodi kalima jodi no thele te se hodan hoi no pare. Pholona bile sil no polai, dobonattun bile somadi nei, umukkottun nei. Ei jinissan te je hor, tar mane hi de? Se se hodan honar sate sate tar ontoranot sot sokke tar hujura bappo jagi utte. Hujura bappo tar sokke honotto somoye sommegi. Te haje senotte haro sindi hono jone no bacche bade iyede dol susto gurinei jodi se iye golle malen sokke bhantegune thik oi pebak bajje ole. Jodi senokke jodi hi hoide mane batte no pele, gai gai bhantegune gai gai thik oi pebak. Hintu ek dagire bile seba gurinei, ek dagire seba no guribak mane aro sokke partiality ole hintu je no obo. Aro gara jebak sokkene. Hodagan bujor do.